mana kahang karon ke lalo je non het jong NCST pen notice pilo haplong dimasa umrangso problem je umrangso cement factory farman karbin dimasa autonomous council 9,000 bighas adani fan PPJ fan kabor ido lapen latung survey dobom laso survey dobom pen haladak organization atum social organization atum KSF chenglong SKF chenglong kaprek organization atum protest dobom lo laso protest heklong pen dilitum IPP atum humri lo IPP tum humri pen alang litum matching y pen dilitum alang litum alam and pen dilitum NCST long file laso ke file long ke haladak umrangso local umrangso long alang lit Rahul Teron Marcos Teron lapen ke kaduk we haladak alang litum marisang hotum matching y sing pen Rahul Teron amen lapen ke dilitum mahin pen ke Samuel Rongpi la bahini amen pen alang litum bahini amen pen dilitum petition pilo NCST long laso petition ki piateng pen to non ke ba to gedam tang 2000 la 13 June ardi notification nang lelo NCST pen council hab DC pa di mahaso DC pa nang lelo la pen halda bangke action taken report nalitum kaduk weta report ke long tahailo la pen long et lo tahailo long et lo lasi nilitum non ki pudang bangke hala dak chot gali hala solong leta lesi nilitum pudang ke hala di da karbing long tala son tholo hala BTD tala son tholo BTD long ta adani phansi 3000 bighas thermal power project aphan hala dakta pilo ঠিক লাসনা থাকসি কার্বিং লং তা সোলার মেন পেন পিলো 18000 বিঘা লা পুথত আকো hala dak west karbing long amri constituency long stame 3000 bighas storm farm project farman hala dak ame pitulo 9000 megawatt farman karen farman hala dak pilo PDCL pen green co phan pilo dake kipike PDCL phan kipsi kipi lapen ke la PDCL ba ako green co phan handover laso a project amen pen lalo lasi aku puthot aku bangthu nang ilitum dak karbing long longke aku CBG compressed biogas amen pen latung tudinam tang 12 June chiklo chitok lo agreement chitok lo 4000 acres laso 4000 acres bangke lake bap se eji busipu bap ke talata ningkan thongkep aparman ladul lahilo latum ke mangke da 4000 pen 5000 bighas ke hangke ta councilor or non bangke 4000 acres si latum bilo almost 12000 bighas 12000 bighas pilo labang ke compressed biogas fan latum ke nai ke 1 lakh bigha paski puda to 1 lakh bigha lagi hote ite bortoman latum nona bangke nona mat ke latum fan 4000 acres si pilo tar mane 12000 bigha pilo lasi nilitum pui bangke la 12000 bigha 18000 bigha lasona bangke nilitum ke lake state government atum isi lake Assam advantage 2.0 laso apekes ulahi ke laso pekes bangsi non baket dak di masa BTD lapen karbing long lasi nanghor kublo tar mane dak along lepensi Assam sarkar atum state government atum laso apreng chitui fan 1,75,000 crore laso apreng chitui ye fan si latung bake la elit tuma fan tribal along le la kithom address ke par asi amek bi lor lasi laso bang ilitum council la ke thom council ta matha persik pik nangji laso matha persik se pote ilitum along le la silu na hob gaji lasi ilitum ke abha leaders tum bangke development nang nema development wanang nema pu ilitum development ke kupisi nang nema development nangji development ke ilitum nang beji lasi development la sona destructive development nang ne je ilitum along le bondok tipi set of development bangke nang ne lasi lang bangke councilor sordak bangke la analong le cipide pen 12000 bigha CBG farma cipide pen 6 crores waji gelong du nekan si council ala non CBG tum Ambani tum Mukesh Ambani tum pi ke 4000 rupees per bigha si alang tum dak ketok lasi ilitum kama thaneng idopik lasi non la social organization tum silent social organization atum apan nili arjung tum do karbing long along pe dimasa la pen ke BTD la along la social organization so called the social organization atum silent people lo to people si do clip lo la sili tum matha me la pe political parties tum sta me abha political parties tum me do clip people lo ko people si do clip lo la sili tum arjun me la sinili Assam sarkar phan batai chunilo to had press conference dota pulo je nilitu karbing long di mahasa along le phan nang tum bondok kipigi phan bangke teng ne non mortgage kipi pen nang tum loan and rate la pen nilitum nang tum lake violation bangke nang claim ri lake 6 area to si ab tu heta kipulo
lasi non head nilitum la ADB afan bustame nilitum fan bang pawidro lo laso fan ka pawidro bi fan sa nilitum ko pipine ke claim nilitum Philippines lawan ko pisa ko son pen nilitum claim Philippines lawan pali pen alang nilitum fan hang pen CRP tum fan bang compliance review panel tum amina spot bang lo 18 pen 19 March ani alang nilitum dak ne inquiry bang la so inquiry teng report ben government of India fan alang tum report pilo board of ADB board long ta pilo laso report based on that report laso report ki PPNC alang itu 23 Mei arni bangke ADB itu ADB itu ban cipulo jen itu la bangke cancel pu government India ADB wing itu division itu bangke sesana cancel that lah lasi non anta laso solar aputha ke non anta long le bangke APDCL pen council sol cibidro delang cancel selang laso palong leke allotment ki pitang ke ADTC dolang lasi nilitum pu bangke laso long leta council tum prabjin pen cibidro non tapi prabjin baca cancel non lasi daun ke ramtang nalitum pan notice nang pilo laso notice ateng MCST pen notice nang pilo laso notice ateng kulote nalitum pan cikloyon tho cikloyon ni aporang pilo laso cikloyon ni aporang nalitum kopi ma reply jipinot lapen ke nalitum laso ci reply along nalitum nitum cancel lo arretar ta cilo dunai kali plot nalitum mohon citara kami mei nalitum gamat hakela CBG council tu gamat hakela CBG ta hala daksi nalitum ke poni pusi nalitum rohasar tumban kapre rohasar pen belek organisation atau pan nalitum hang pen cingwai cingsai lit pen ditum lahai tempo nahok pen me poitang pan wan po lapen ke solar bang bibek pu nalitum lahai jit ke kuri bang nang dilu laso jit bang nalitum laso erogen kamatha bang nalitum iri not ington lamon karbi farman karbing long le pot lagi karbi chot kali lo karbing long le pot la bang kar ala mama la long le malika long pati damret pati klemret sekimilu right thank you